Yan. Ay, ata. Wow. Lusit mo ang ag-sweat. Matay ito patateres. Matagsinde. Lusted lang natin eh. Alos rad? Lusted lang, agore ka. Kasalang diskarte natin ay. Pitikam din na pigsa. Ulit-ulitam. Nung nakabitin mo gamin. Baka pundi mo tan na eh. At tapos ato yung makit. Tiunag. Hindi, tiunag. Pero inikat mo iti silawan. Pitik-pitikam lang ato eh. Alos datan? Lusted lang, aglulos lang ato eh. Tapos Puroy ko. Ano puroy ko lang basta. Baka makuryente ka. Tapos sisingan ito nga ito. Kaya ito eh. Ako pagbatayan, nagpatayak to yan. Oo, sige, bata. Kaya na. Baka na magkaya. Lusted lang nga ito eh. Baka pundi pa kita iti bumbilya nga eh. Hindi. Pundi ta bumbilyan na eh. Pundi na yan. Tapos naglus lang. Dapat pitik-pitikin mo lang ng kwan. Akin na yan. Tignan mo. Nakaripay. Nakaripay Nalamis. Ating naglamis. Ang yelo pa. Wakan sumabog mo ate. Glam-lamis mo. Pakko na nalantatin na kwan. Di ba? Kaya no casting ako pitik-pitikam lang. Baka narugitan lang ito. Yeah. Ato may isa. Ato kita may isa. Jom. Gano'n lang. Basta no aglos nga kasjaya, no pinindot mo kumaday, pitikam nga isinde atoy. Pitik. Wen. So nga saka. Agiti ko amin eh. Kas-kas ko lang yun to na eh. Madi Ito. Baka makuryente kayo pa. Makuryente kayo pa ita. Asan na yung pwede na bumbilya? Palitan na natin yung atoy. Pwede. Nakarep to. Ito yung malamig eh, nakarep eh. Ano pa? Yelo pa eh. Ito nga. Tapos ajay ata na eh, marit na na. Aguni-uni no pa. Apa nga? Lusted lang kami nato. Ital magmunga permino kwa. Pindot-pindotom lang hasta na itang mga delikado ato eh. Ay, susukatan ata. Narugit lang. Ay, narugit lang. Well, iso nga no mapitik mo, aguya sa jarugit na. Aja na yun. Mabali nga warwaran. Mabali mga warwaran. Kaya lang nagbalin sunatan. Di kastana na. Okay matsunan eh. Okay. Ay, thank you, Jom. Pitik-pitikam lang no kwa. Ito nga ako papapakainin ko. Jay. Kaya na rin, Jay. Okay. Mabalinain. Agawin na kaon. Arjayak lang. Sana all.